visitados en estos últimos tiempos es el recreo campestre La Cascada, una maravilla escondida en la naturaleza que se encuentra ubicado en el pueblo de San Marcos, que tiene como propietarios a don Héctor Vallejos, su esposa e hijos, quienes a diario dan la bienvenida a cada una de las personas que llegan a visitar este encantador lugar. Este exuberante y majestuoso lugar está ubicado a unos 6 kilómetros del distrito de Soritor. Bueno, ya nos encontramos en la combi que nos va a estar trasladando al Centro Poblado San Marcos. Recorriendo por una carretera recientemente mejorada, llegamos al pueblo de San Marcos. Ya aquí en San Marcos, más o menos hemos recorrido unos 6 kilómetros de distancia desde la Plaza de Soritor, como vemos estamos en San Marcos, de acá nos estaremos dirigiendo a nuestro destino. Desde donde caminaremos 10 minutos, pasando por un puente colgante instalado sobre el río Oche. Aquí nos recibe don Héctor Vallejo Roque y nos cuenta el inicio de este importante proyecto familiar, donde concentra día a día gran cantidad de visitantes. Este importante proyecto nace porque yo he sido muy fanático al deporte y con mis hijos aquí decidimos hacer esta pequeña canchita en donde que para poder divertirnos aquí en este mismo lugar donde se está creando o naciendo un lugar para muchas personas que lo necesitan. Esto nace a causa de un proyecto ganadero que se tuvo, un convenio la Municipalidad de Soritor de Proyecto Especial Alto Mayo y la Asociación Ganadera de San Marcos, en la cual nos visitaron unos comunicadores y se encontraron con este lugar, con estos ambientes muy importantes para poder hacer como un recreo campestre. Estos comunicadores me visitaron más o menos el 21 de abril, en la cual ellos me ofrecieron en una forma muy amigable para poder hacer algunas propagandas para poder celebrar las fiestas de San Juan, unas fiestas patronales en nuestra región. Ahorita está constituido legalmente como un recreo turístico La Cascada EIRL. En esta parte baja nos cuenta don Héctor que para iniciar instalaron la canchita de minifútbol a puro pulso junto a su esposa e hijos. La idea nuestra es juntamente con mis hijos aquí al costado para empezar a hacer esta canchita. Justamente lo hicimos solamente con mis hijos y con el motocultor para poder anivelar la cancha que tenemos al costado, porque a mí mucho me gusta el deporte, me ha gustado mucho, he sido aficionado al deporte y por eso el interés nuestro fue de hacer esta canchita, y aparte de ello el hermoso lugar La Cascada en donde pueden ir y disfrutar. Luego aperturaron una pequeña trocha por la cual vamos a iniciar nuestro recorrido para llegar hasta la parte principal de este proyecto, que es La Cascada, en todo su esplendor. Escuchemos lo que nos cuenta don Héctor. En el segundo piso lo que encuentran es una laguna natural para que puedan bañarse en unas aguas muy frías. Mira, la naciente de esta quebradita nace del camino que va al sol. De ese filo nace esta quebrada.
pero esta quebrada la mayor parte va en mi propiedad. Eran los primeros días del año 2013, tiempo donde la familia Roque da vida a esta gran iniciativa de poner a disposición de los samarquinos, solitorinos, la región San Martín y el Perú entero este maravilloso centro ecoturístico La Cascada. Aquí ya podemos disfrutar de las frescas aguas, el encanto de la naturaleza y el trinar de las aves. Este es el disfrute de todo lo natural que nos brinda este encantador lugar. El centro ecoturístico La Cascada acoge a propios y extraños en diferentes actividades, donde podemos degustar de los más sabrosos y deliciosos platos gastronómicos del lugar y del Perú entero. Para muestra, basta un botón. Diferentes platos. Ahora por cuenta se ha preparado para nuestras visitas el pavo, la gallina, tilapia y camarón. Eso es lo que estamos ahora preparando para nuestros visitantes en este día. Yo tocaba con la pata, en el tarro viejo el bombo, el que tocaba el chacongo era un tuerto desconfiado y había que tener cuidado con el anafre, el chocolate, un centavito de anís, 10 centavos de maíz, un pedacito de queso y armado todito eso, a todos nos invito. Estoy preparando gallina a la olla y pavo a la olla también, camarones fritos y tilapia frita, sudado de tilapia. En realidad es un lugar en donde con sano esparcimiento vienen a divertirse y vienen a pasar momentos tan felices en este campo de mucha atracción. Estamos ahorita en este día domingo, estamos aquí preparando para la gente que nos visita, siempre atenderles con la buena amabilidad, con la buena atención también y poco a poco con la ayuda de ustedes o de los que nos visitan ya nosotros poder quizás mejorando la gastronomía y la buena atención también. Entonces, dependiendo de los pedidos, de diferentes platos, se lo prepara acá, todo siempre y cuando también con la anticipación del cliente, de las personas que nos visitan. Era un tuerto desconfiado y había que tener cuidado con el anafre. Quiero la población que le estamos esperando con los brazos abiertos para que vengan a disfrutar, a respirar aire puro y así mismo disfrutar de la buena gastronomía. Todos estamos de acuerdo empezando un nuevo proyecto, ojalá que los amigos nos visiten, de acuerdo con los amigos para poder seguir creciendo un poco más. Nos invitamos a todos los amigos para que nos visiten al Recreo Campestre La Cascada, que les estamos esperando con los brazos abiertos y gustosamente los atenderemos con la habilidad que nos caracteriza. Venir acá al Recreo Turístico La Cascada, a disfrutar de los platos exquisitos que se prepara aquí en este centro turístico y también nosotros le atenderemos con la buena amabilidad. Sí, pues un lugar bien tranquilo, fresco, divertido que tenemos acá en la localidad de San Marcos y invitamos también a todos de nuestro auditor y de todo San Martín y por no creerse de todo el Perú venir acá
a pasar momentos de diversión y a observar pues del ambiente y todo lo que tiene acá el Señor en su punto. Ingresantes de otros lugares, que no arrojar la basura ni a la catarata ni a los alrededores, porque nosotros al botar estaremos contaminando nuestro ambiente, y lo que se quiere es que nosotros cuidemos para que así con nuestra mano del hombre no se destruya, no se pierda, y para que las nuevas generaciones o personas que quieren nuevamente conocer, que vean un lugar hermoso y agradable y que tenga buena presencia y un buen ambiente para nosotros. Siempre mantengan cultivados, no dejarle que se monte mucho, porque eso causaría daños y traería mucho mal aspecto y no se vería tan hermoso como está ahorita. Lo lindo de esto y las aportaciones de nuestros compañeros, y que lo practiquen y así tomar conciencia de lo que puede causar si nosotros no practicamos esas cosas. Por ejemplo, si arrojamos la basura, estamos contaminando. Así que un mensaje para la conciencia. Todas me gustan en general. Es así que las fiestas tradicionales de San Juan, entre otras, ya se celebran con emoción y alegría en La Cascada. No nos olvidemos, este atractivo campestre cuenta con varias piscigranjas instaladas junto a vistosos lugares desde donde podemos apreciar todo el panorama que nos brinda este maravilloso paraje. Contentos y satisfechos de haber conocido La Cascada, no nos queda más que decir hasta la próxima. Pronto estaremos nuevamente con ustedes.
El recreo campestre La Cascada les invita a disfrutar a cada uno de ustedes en este lugar. OK Televisión, crecemos juntos.